Hello, hello, my beautiful people, my wonderful people. How una dey? Hope say una dey okay. This na your girl Diamond Nikki o. The girl wey dey bring una all the sweetest, the best and the juiciest gist around town. I say my people, wetin we get for house today? I say my people, I know say una don miss my voice, una don miss me, una miss my face, una miss me for social media, una don find me. Usa Diamond Nikki, Usa Diamond, my people o, your girl be just get a little break. I don come back. My people, wetin we dey talk today go be very, very important and make anybody open im ear wide open to hear wetin we go talk this afternoon or this morning, because e be very important. I don bring Bridget Benjamin and Travel with Grandive for this our channel. Grandive, yes, una too, una stand for here because this matter don pass me. As I talk, my people, but first, I don waka for social media some few days ago. I see am say our Kumba first daughter, Mami from Brakata, hey, hey, Dope Ciara say e dey hands off anything wey concern saga. My people, wetin happen? Una don ask, una don ask Dope Ciara, wetin happen? My people, ask una call Dope Ciara, ask say why you hands off saga inside social media? Why una never call e? Ai, my people, una no know how for ask people. Una for ask e what happen. E say just decide say one just hands off saga. But anyway, any man get a reason for take any decision for im life, in as much as e go give e peace of mind, in as much as e go give e good health, in as much as e go give e a settled mind, e get the right for take any decision. And make we no forget, Dope Ciara dey under man. E dey under man. Maybe na im man go don discuss am and im man say e no like am. Then my people, wetin don make me I wan talk about Bridget Benjamin, ma say Mommy Bridget Benjamin with Grandive this today na because of wetin happen for Sunday wey me I watch am. Grandive, e show some person naked picture. That mean say e don reach for level wey social media get for cut into two. First of all, this saga start, e dey go like almost 1 year today, wey Bridget Benjamin call out Grandive, e call out Mama Atalaku, e call out Kobolistica Kobos. Say dem dey query, dem dey argue, blah, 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 and so on. Dem no be dey argue, dem no be dey query. Na Grandive be dey talk. That mean say be get saga with dem because dem get some problem. So Grandive take upon himself for insult dem and for use am as a vlogging activity for a channel. Wey at a long run, after dem don make that small small thing dem, I see am say Mama Atalaku no be key answer Grandive again. I see am say Kobos no be key answer Grandive, but Grandive be key dey insult dem anytime. That mean say e be get e beefing with dem. E don always talk am say e get e beefing. Na e beefing wey e get am with dem because dem make am make e vex. So any man wey make am make e vex for social media, na beefing dey take place with Grandive. Ha. This one na serious one this. So after Bridget Benjamin don call out dem, say my daughter dem, una leave this story, call out Grandive, call out Kobos, call out Mama Atalaku, make like say one advise dem for there. Aha, my people, I wan see because I begin follow Grandive channel. E come put e camera that day, be be on a live show. E be talk about how wey e pikin die and so on. E dey like say Bridget Benjamin don insult Grand Diver for place wey e hurt him more. So Grand Diver for that e channel, for that place, for that video, e talk say e go insult Bridget Benjamin sotey e no know when. That was a promise she made on that day. Say Bridget Benjamin don insult say na e kill e pikin, so e must go back for e channel. E go insult Bridget Benjamin sotey the world come to an end. My people, I say e no be be na easy thing. From how wey e dey insult Bridget Benjamin, say Bridget Benjamin dey sick, e get this, plus how wey e don insult Bridget Benjamin e massa, plus how wey e don insult Bridget Benjamin all kind style, bring all kind of thing dem. Bridget Benjamin no be fit for swallow am again, because from the starting, I no know why Bridget Benjamin get for insult person say na e kill e pikin. So Bridget Benjamin now, e wan retaliate. All those people wey Grand Diver don vlog about dem, insult dem for e channel, wey Grand Diver too say e wan clean the community. I no know how they do clean the community by insulting people dem for this one 237. I wan understand. They go join now with Bridget Benjamin. They say they don form beehive, my people. Na beehive be the thing. From one post to another, anytime wey Grand Diver just put any post, beehive dey dey for under for insult people, bring out their family. Na Lady B billionaire. Na me. They don insult me under Grand Diver post. They don insult me under Grand Diver post. Under Grand Diver, that time we dey ho ho Grand Diver. They don insult me under a post. They bring my mother, they insult my mother, they insult my small brother for under Grand Diver post. Wo dey na from there wey all these social media bloggers dem dey carry Bridget Benjamin for head. Yes, because that beehive dem dey insult everybody concerning any man family wey dey go comment under Grand Diver post. Na for there wey vloggers dey vex. Plus how wey Lady B carry am, plus how wey me too I carry am. My sisters, my brother, e go vex you when na only comment you comment. No mean say you insult person for some side o. Me, I only put na welcome mom or na welcome sis. They go curse me sotey they go bring my mami picture. Me too I retaliate. Any man dey get the way wey e take am retaliate to e pain. Na for there wey the Grand Diver vex, because they don start touch na e grandas. Beehive dem dey come with fake profile, come dey touch grandas dem. In all, in all, I don narrate a very long story wey I no know whether the story go sweet or the story go be na how. Una get for stop this thing. This thing don take a different turn. Grand Diver, I watch your show on Sunday day. That mean say I watch that show na yesterday wey you be do am on Sunday. You show person naked picture for that one no fine, no small. I no accept the kind thing, Grand Diver. No be na from you. You be person wey me I respect am so much. Chai, God, see, Grand Diver, my high level of respect wey I be get am for you. No, no, the kind of thing wey you don take person in naked picture, don start bring am for outside because of saga, e no correct, no small. I know say you go ask am say, time wey dem begin insult your mami, me, time wey dem be insult your mami, I go on that day with my real, I no go with my fake, I no go with fake profile. I go with my real account, go ask dem why dem dey insult your mami. You know insult dem wey dem give me that day? You know curse dem wey dem curse me? You fit dey talk say we the vloggers dem, or we no dey stand by you. You know how they don insult me because I go comment for under your post? You know as you don insult me, Ebuka go for there, go talk say why una dey insult Brenda, why una dey insult Grandive, why una dey insult Grandive mami. We don try for fight for you for our own small way, although we no leave am make e over too blow for outside like say we dey too fight like say na we get the fight. But we fight for you for our own small way. You bringing person in naked picture, woman like you. You too be woman. You too be woman. We no know tomorrow. We no talk say we know tomorrow because we no ever know tomorrow. We no be God. No man no be God for the life. Some people dey die today, they no ever know why they die. In as much as you get strong heart, but me I know. From the time wey me I know you say na you for Cameroon, you no get that strong heart wey you get am. As I dey talk for you this evening, you no get that strong heart. That strong heart no dey. You get a good heart, but in front of the camera, you show too strong, too wicked. You are not wicked. But this one wey you bring person naked picture, Grandive, no fine o. E no fine o. E no correct. The kind of one no correct. In as much as you wan prove yourself, say yes, na you be Grandive, you must prove yourself, you must do this kind of thing no fine, no small. Na your friend woman dem. Bridget Benjamin, stop for dey involve different people dem for this particular saga. If you get saga, you and Grandive, make una saga, make e end for saga between una two. Una no dey involve different different people dem wey dey be corner Grandive or dey be related to Grandive or na Grandive e fans dem. Na all the thing no make am, all the thing no escalate. If una for dey do una saga, only una two, the whole social media, no man no for dey hear una voice, una for only we can dey watch. But now so Bridget Benjamin don involve Grandive mami, involve Grandive papa, Grandive everybody for there. This kind of thing no fine. Una stop this thing. What are you, I say, Bridget, mommy Bridget Benjamin, I call you mommy because I see am say you big pass me. Whitney was like my senior in school. I say, you talk say you wan clean this population, this society. You wan make things dem right. As in, you wan make which thing dem right by all this kind arrangement dem wey una dey arrange for insult people dem from their family, from the head of their family to the tail of the family. Una dey insult people. You wan create a good society by insulting people. You dey want for retaliate or you dey want for create a good society? This is my question to you. You are trying to fix the population by you doing vaccine and the rest. That vaccine, e dey involve different different people. Now big boutiques, e name don comot for there because e vlog about the issue. The kind of style so, na so they dey do vlogging again. Me, I don take, I don go to do research concerning vlogging. I don look Nigeria because we dey always copy from Nigeria dem. This is not how the thing dey take am do their thing dem. I no know, I no dey edit the video, but I dey wan talk as e dey for place wey I dey now so. I beg una. We be dey enjoy you, Grandive. Me, I come for corner you na just because say you talk how wey you don waka for the Mediterranean Sea for enter inside Europe. And I like that kind courage. And I like that kind person story. Those are the type of stories I like. You remember that day you advise people dem how wey you be prison, people dem dey die inside prison only because say you wan chop. Those are the type of things that drew me closer. No be na anything again. But e don start take a different turn. Mom, Grandive, I no want am make una settle am o, because una no fit settle am. But una avoid all this thing dem involve people, their family. You and Bridget Benjamin. BJ Benjamin don start am. Abeg, mami, no take am go far. You don move another person im naked picture, put am for live show, call the person im name. All we be woman dem. E be very bad. E be very, very bad. I no lie you, mom. I no know how wey una take this video today, but I dey talk am as e dey. I dey really talk am as e dey because I no like am. This saga don overtake to an extent wey e dey like say all vloggers dey go put na no to saga, no to saga, or stop the saga between Grand Dive and BJ Benjamin. Stop the saga between Grand Dive and BJ Benjamin. Na so all we go put am because e don bad. The one wey Grand say dem don married for destroy their marital life, for destroy their homes. E go take a, the one na bad one, the one na bad one. Mo no talk again, the one na bad one. Because I dey talk so with all sincerity inside me. I no know how una take this video, but I beg una, una stop this thing. Make the thing end, make e end so as e dey. Make una try for fix am, know how una dey, una do una vlog, una wan do una saga, una do una saga dey go. Una forget about people, involve people, their nakedness, their privacy, their husband and their this. BJ Benjamin and Grand Dive. I rest my case, my people. If I talk bad, una take my talk, una no throway me. Please, my people, this is your girl Diamond Nikki. Drop your comments down below what you think, because this saga is taking a different turn. This saga must not go, it must not go again. It must not go ahead again. This saga must stop. This saga, this beefing thing must stop. The saga must stop because it is getting out of hands. Thank you, my people. Love you guys. I still remain your humble girl, Diamond Nikki in the palace.